Tu connais pas encore. Tu connais pas encore. Tu connais pas encore. Tu connais pas encore. Hey, attends, dis-moi, comment vous faites les films vous-même? Bro, je te dis, moi, il y a plus de 6 gosses, c'est elle qui dépense sur moi. Comment tu fais? Ah, viens, je vais te donner le secret, mon gars. Ça quand? Oh, laisse seulement, après, je vais te donner ça. Moi, je veux ça. Hein. J'ai envie de déféquer. Moi, c'est depuis hier que ça me gardait, mais j'ai dit que j'allais faire ça ce matin. Oui, allons-y. Vous allez où? On va Vessier? Oui. N'allez pas là-bas, c'est la forêt sacrée. C'est la forêt sacrée. Il faut les parler, oh. C'est la forêt sacrée. Ils vont nous créer problème dans le village là. Oh non, ni. Regarde ce que les enfants font. Informons le roi. Ah, Mao. Tio. Vous avez quoi? Génie, pardon, fais vite. Ne soyez pas fâchés, ils disent qu'on fait pas du loup. Bon, votre lourdeur a sauvé combien de personnes? Oh, allumé, tu connais pas encore, tu connais pas encore.